Karena Abdul Muthalib ka meuninggai. Man pakon bak rumoh Abu Thalib, pakon han rumoh bak Abu Lahab? Geuwasiet bak Abu Thalib, geuturi Abu Lahab lé yah geuh, "Hai yah, kon turi aneuk toh-toh nyang jeuet pakai." Han geujok Nabi keu Abu Lahab takot meuramah. Keu Abu Thalib geujok. Nyoe Abu Thalib tajaga i Muhammad beuh. I Muhammad aneuk keumuen teuh, aneuk adoe teuh, lagée tagaséh sayang Abdullah adoe teuh jameun meusaboh rumoh gaséh keu Abdullah. Meunan gata tagaséh Muhammad, cuco lôn. Deuk aneuk droe, biarkan saja mereka lapar. Tapi lôn harab bak gata Abu Thalib, han jeuet deuk cuco lôn Muhammad. Tinggailah Nabi sajan Abu Thalib. Kôb gét akai. Watée Abu Thalib geujak keureuja, geuwoe seupôt-seupôt, geupuwoe beulanja mi meutuah. Nabi weueh that-that keu Abu Thalib. Sayang Abu Thalib. Hék that mita beulanja droeneuh, kamoe pajoh-pajoh mantong di rumoh. Geuteupeue. Nyan keuh jeuet Nabi geulakée keureuja. Nyan keuh jeuet Nabi awai that geuharabé kaméng gob, karena geulakée, kon geuyue lé Abu Thalib. Geulakée. Hana geukheun lé Abu Thalib, "Muhammad, bék pajoh-pajoh mantong di rumoh, mita buet keudeh." Hana. Geulakée geutham lé Abu Thalib. Karena geupaksakan, maka dudoe geubolehkan beukeureuja. Na seumiké keu gob manyak kon. Peureunah Abu Thalib sigoe mi musôk-musôk geuklik kalon Nabi woe lam uroe tarek woe jak keureuja. Tapi watée tuwoe Nabi geusampôk ié mata bék geu-eu lé Nabi Muhammad. Kôb gét akai. Meusigoe han trok ureuëng u rumoh jak lapor teuntang keunakalan Nabi Muhammad Abu Thalib. Nyan aneuk keumuen gata, eh. Jak jaga kaméng gob kah? Ha, kaméng kée peubloe. Nyan hana neuseutôt ngon hék lam seujarah han meuteumé, keucuali neuk peugah seujarah barô droe. Aneuk miet tanyoe kadang-kadang jak jaga padé droe, nyang icép padé gob. Nyan. Keupeue jeuet meunan? Ijaga padé droe, toh ateueng gob, padé leukat gob icép. Ijaga ata droe. Ya dom capli droe teuh, ipot capli gob. Nyang geujak tanyoe meuseubab mulieng meuseubab tan. Tiba-tiba teungoh malée puwoe boh mulieng lé miet. Nyan wajéb tanyoe. Pane boh mulieng neuk bak tan. Peue ka lagée lam syeuruga tanyoe? Nyan. Trok keunan ka tateumike mangat seulamat keuluwarga. Tiba-tiba aneuk tanyoe ipuwoe u teungoh malam, 25 boh u ipuwoe. Meusikan tan bak. Pane boh u neuk? Tageubi lé Pak Geuchik, pajan phon Geuchik bagi-bagi u? Telepon Pak Geuchik. Peue na neujok boh u keu aneuk lôn Pak Geuchik? Pane boh u poh 11 malam keu lé Pak Geuchik. Meukeudroe kutan bah. Nyan ngon u nyan payah taikat. Walaupun bèk tempoh maté bunoe. Ya pelan-pelan. Nabi Muhammad hana pernah meunan mi trok Abu Anggab u rumoh Abu Thalib. Watèe masa Abdul Muthalib meunan, Abu Thalib meunan, ndak pernah ada kejadian demikian. Termasuk ureueng nyang lapor gadôh inong gob. Ureueng nyang trok bak jak gadôh inong gob na ureueng lapor. Namiet droe sang kai peuplueng siga sinong ke. Kin teupeu aneuk lôn. Ngon jih dendam mulai beureunoe ni beukai gob. Nyata lagu-lagu bangai sabe bandai alaman hai tueng peuplueng. Bana jeulamé 16 manyam. Mita pré. Nya put. Hana wibawa nyan. Sidroe aneuk inong talamar hai tem hak jih. Ureueng agam na hak lamar sidroe aneuk inong. Aneuk inong na hak tulak cinta ureueng agam. Jeulaih. Bèk lagèe cangguek yue bruk. Oh, bah hai tem nyang ka ingat beuh ngon gob bèk ngon kèe bèk. Simalam beungoh bangai. Abu Jahal watèe han tem Khadijah mubeuet tabeungèh geuh. Hai beungèh-beungèh hana jak peudeuh lah. Tapi hana keu teurai teubiet bak rumoh Khadijah gitrom pintoe dua goe kana palak Aisyah that. Ndak ada juga. Malèe peukot karena ditulak lé peue ditulak. Ditulak lé akhlak mulia Khadijah, maka orang tidak bisa berbuat jahat. Maka akhlak mulia bisa meredam kejahatan orang lain. Nyan jeuet neutuléh bak lôn. Akhlak yang mulia bisa meredam kejahatan orang lain. Malèe. Sidroe aneuk inong nyang sopan lam gampông, taat beragama, lembut suaranya, tidak sombong, cantik sekali. Nyan hai jeuet peukaru lé gob. Sidroe ureueng peukaru, nam droe ureueng tham. Hai, nyan aneuk inong lagèe nyang ka peukaru bibian na utak kah? Mampu urusan kah? Kurusan jih uroe nyoe. Berarti hana normal kah? Tapi meunyo aneuk inong walaupun lagak meunyo hi bandét, bu ureueng tuha teungoh adia boh limeng, geupeuduek boh limeng bak peukaru jih. Dan aneuk-aneuk lôn tuah yang berbahagia. Khadijah menolak banyak lamaran laki-laki, tapi tidak sombong penolakan. Hana sombong. Nyoe keu iktibar, nyoe keluarga Nabi kan, Khadijah kemudian menjadi istri Nabi. Cara geutulak geuh that. Uqbah bin Abu Mu'aith tokoh hebat di kota Makkah. Ya lamar, geutulak. Aneuk miet-miet muda ramé nyang lamar Khadijah, walaupun masih muda. Khadijah padahai janda, ibu. Dua goe ka lheueh meukawen, lhèe boh aneuk tinggai, dua boh mandua lakoe meuninggai. Umu ka 40, 40 ka berumur lah. Lewat 40 ureueng inong meu'ah, biasa nyang ka menopause. Meunyo awak luwa nanggroe sampai 50 gohlom menopause. Dipajoh ubat tapi-tapi. Khadijah mantong mantap that. Aneuk-aneuk muda nyang lamar Khadijah. Memang cantik, bukan dibuat-buat salon tan watèe nyan. Nyak bonding-bonding, oh, nampak bonding. Tanyoe ureueng nyan trok bak teumpat bonding igoe na. Cantik Khadijah itu alamiah, bunoe patéh. Neukalon lah, singoh di akhirat lagèe doa meuteumé-teumé syeuruga. Eh? Cantik sekali Khadijah. Tapi mamandum geutulak ngon leumah leumbut. Padahai teungku péng na, kaya tulo. Ubena ureueng nyan deuk keunan trok u rumoh nyan. Toke-toke meuniaga hana péng, pinjam pangkai inan. Apalagi, tapi pakon teupikat até keu Nabi Muhammad, yang beliau cari adalah karakter manusia. Beutôi-beutôi Nabi meutuah geuutus lé Allah, "Liutammima makarimal akhlak." Terutama akhlak dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunoe ureueng syik bak meutuah ayah nyang bahagia. Luar biasa Nabi geutanyoe, ya. Sehingga hati berbahagia geuutus ureueng lé Khadijah yue tanyong. Oban ka cocok, maka geukirém ureueng lé Nabi, yaitu keluarga Abu Thalib, jak beurangkat jak lamar Siti Khadijah. Meukawenlah hati berbahagia. Ubena ureueng nyang geutulak lamaran, hana reuncana keuneuk jak poh Khadijah karena ditolak lamaran, karena penolakan lemah lembut tidak pernah kasar. Makanya ileumèe keu aneuk lôn. Keu aneuk-aneuk dara lôn bak meutuah, aneuk meutuah meuteumé jodoh gata nyang tanggong jaweueb donya akhirat, beuseulamat iman teuma saboh rumoh. Kon peureulèe beuganteng that, keupeue ganteng gantong teuh. Ganteng-ganteng, péng rukok bak yah tuan, boh keupeue. Rukok yah tuan teumalam langkée tinggai tujoh bak, asai beungoh sabe tinggai dua bak. Peue ganteng. Nyang tanggong jaweueb, kon nyang kaya. Mana lagoe geupeugah lé Nabi nyang lima liha, nyang faktor hartanya. Ah, bukan kaya, harta bukan kaya. Ureueng kaya ka pasti na harta. Tapi harta tidak mesti harus punya kekayaan. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Maka jih aneuk lôn ai seumot-seumot. Meuseuna aneuk miet tanyong, "Dek, ka tem meukawen ngon lôn?" "Mampu salah, Bang. Droeneuh ureueng agam, lôn ureueng inong. Ah, terima kasih bahwa droeneuh na neupike-pike cit keu lôn. Tapi lôn keu na ayah, lôn na umi, lôn peugah bak umi lé. Meunyoe umi kheun jeuet, hana masalah bagi lôn. Kan bagus." Singoh watèe nyang laén lom tapeugah kan, meunyoe hana reuncana tatem. Peugah ju lé mak, "Ayah, si adék lôn jak beuet neuh. Enteuk beuet seumalanga meutujoh thon. Mana pu umi kupreh, kon jak beuet gèt that." Engkeuh peugah lé ayah, lé beuet 7 thon, dewa gampông, ya seumeubeuet 7 thon treuk. Memang sebenarnya cit han geutem kan? Mai sigam nyoe pingut. Antina IQ jongkok pakai. Igob ka jameun milenial, dia masih jongkok IQ-nya. Engkeuh meunoe peugah lé abi, yue jak kuliah lom seumalanga. Jeuet cit bèrèh that donya akhirat na. Isi agam nyoe ka tuwoe tamah umu. Jak beuet 7 thon, seumeubeuet 7 thon, jak kuliah lom, nyang ka tuwoe di tamah haji. Pajan tameukawen teuka jeuet that meundu. Linto, dara barô, lahé aneuk meulhèe. Pandai nyoe, nyan kai tulak. Cuman cara tolak itu tidak kasar. Nyang hanjeuet aneuk lôn walaupun lagak that. Dan lagak-lagak manusia nyan, na batas lah, ya kan? Nyang bèk model-model droe di alam lôn. Nyang phon kon teuka tiga mah. Memangnya kamu siapa? Peue langèt ka treun? Phon teuka tok ék, peue giok dum teumpat. Aneuk inong meunan, aneuk agam na hanjeuet sombong. Hana beurhak sombong, eh? Oh, cantik. Ada lebih cantik lagi. Ya, di langèt na langèt. Janganlah suka sombong bila ingin dipuji, janganlah suka angkuh, buanglah jauh-jauh. Sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. janganlah suka sombong. Peue tapeusombong droe teuh? Ya kan? Nabi teungku, hai, Nabi tanyoe, digeuboh hajat, nyan hajat Nabi taleuem lé tanoh hana teupat. Iuet. Ata tanyoe, 3 buleuen han ipajoh lé manoe. Rhot ék tanyoe lam jrông. Ieu lé manoe, ka meusapat ka nam boh manoe meusidroe hana cocok, hana cocok. Malah mundur lé manoe lé. Iteueng lé manoe lé, peue hana jadeh goe. Ikei meunyoe ék ka nyan beumaté han kupajoh. Beudeuk han kupajoh. Pakon? Cukôp embong ureueng. Meunyoe kupajoh ék ka nyan kée-kée embong. Ai ureueng agam nan si benteng rumah. Ma ureueng agam hana payah tanyong lé jika lôn peugah lé. Tapi tanyoe meunoe kadang-kadang minum. Kaya saboh honda, embong saboh moto. Lagak siôn embong sikilo. Nyang meunan Nabi geutanyoe cukôp tawadhu beliau. Hana pernah geupeugah bak gob, "Hai, bèk kapeumbong droe ngon lôn, ilôn meu-ék ku peureukeuen di taleuem lé bumoe." Ka hana, hana bak nyan bak Nabi. Tanyoe peungah that. Nyan na keuh, nyang takée mandum, takée mandum. Na keutri kée. Mai kée na tri bang buka bah. Nyang mie tapeugah na tri, kubra cai. Hana keutri lom. Idot lom. Nyang mie meunan-meunan ureueng kheun yuk, turi yuk deh. Kuturi bang droeneuh aneuk rumpok cok rumpok lah. Nyang meujiôh dong bèk trom. Sifat mengakukan diri itu adalah sifat egois, tidak bagus. Nabi hana pakai teh. Padahai Nabi cukup hayeue deungoe. Lagak, ganteng, gèt akai, ka pasti tamong syeuruga, ya kan? Pakon hana iduek embong bak Nabi? Nyang keu karena han iduek bak ureueng lagèe nyan deungoe. Baik nyang iduek embong cit baru mangai. Sabab hana geutanyoe, oh, meuembong treuk. Jadi ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Terakhir haba geutanyoe malam nyoe. Nabi seutia that keu umat. Meunyoe meunan droeneuh duek malam nyoe sampai jula malam. Hana sia-sia. Neumeudoa uroe ngon malam, "Ya Allah, neubi tuboh nyoe. Tuboh nyang kuto nyoe, ya Allah, neupeuidhin beumeurumpok kalon wajah Nabi Muhammad." Maka jeuet that teuingat keu Nabi meudoa walaupun sidroe bebe rumoh. Ya Nabi, salamun alaik. Ami teungoh-teungoh malam kon volume neupeubuet lah beh peuek ié seuuem. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik. Salawatullah alaik. Ente rindu meunan puléh rindu. Di Arab ureueng keuh hana beubaih meuseulaweuet lagèe geutanyoe. Tapi sigoe-goe aneuk muda rindu that keu Nabi, iduek lam sagoe keudroe, babah hotel. Meuseulaweuet lagèe, "Ya Nabi, Nyan ie mata peunoh, lôn kalon. Lôn kalon sidroe aneuk muda lam taksi di Arab menuju u daerah Ma'la, peunoh ie mata bak muka. Watèe kheun, "Ya Nabi, salamun alaik." Lôn ikot rhot ie mata. Supir-supir taksi rhot ie mata. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik, salawatullah alaik. Cukup jai ureueng doa keu Nabi tiep uroe, ya Allah. Jai that ureueng seulaweuet. Kon tanyoe bi rahmat teungku keu Nabi, pane mungken? Talakèe bak Allah. Maka Allah akan memberikan kasih sayang kepada ureueng nyang gaséh sayang keu Nabi. Maka Allah akan geubalah sejahtera, aman dan sebagainya kepada ureuëng nyang sayang that keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab yoh gohlom geuyue meuseulaweuet bak tanyoe keu Nabi Muhammad, awai droe geumeuseulaweuet Allah. Awai droe malaikat-malaikat ikot, baru geuyue bak tanyoe. Ureuëng sibab tuah nyang berbahagia. Uroe dudoe geukumiet tanyoe lé Nabi. Beujeuet keu asoe syeuruga. Ma ureuëng-ureuëng tamong lam neuraka dum nunggu, geusöm lé Allah. Geusöm. Awai geusöm. Le that nyang hana geuteupeue lé Nabi, geupeugah malaikat, "Ka pinah lé dong, iteupeue lé Muhammad lakée imoe teuh." Meuguhue keudeh u likot nyoe. Ndak basa sinoe keudeh u likot, likot blang geudah keudeh hue. Tika aman teuh Teungku meutuah, Nabi ka tamong lam syeuruga, ubena mandum lam syeuruga geuacok. Ye, tajih, tajih, cok, peutamong lam neuraka. Tapi dudoe teuka geuteupeue geuklik Nabi geulakée bak Allah. Teuka lé geutot meuribée thon geulakée bak Allah Taala. Geubi Teungku. Lam neuraka geubloe, "Ya Allah, hana ureuëng seutia lagée Nabi Muhammad." Beutôi Teungku, beupané dasar ureuëng kheun han jameun nyan hana dasar. Hah? Keuapui tutong hana neuingat. Nyan jameun that-that Teungku ka lagu nyang gohlom lahé lôn. Nyang keujah hanya taubah irama mangahi jameun. Nabi Muhammad umat neumita, Nabi neutamong dalam apui hu, neutamong laju neutakot hana, hana geutakot. Lam apui geubloe. Apui nyang payah asée Teungku. Bai kalon Nabi ka u dalam. Iho asée. Iho lhok igeue jak. Hai, contoh lah, karena tanyoe seposisi nyoe. Kam tamong apui deh. Itanyong lé apui deh. Peue ka keunoe mandum ka? Pakriban meunan ka keunoe mandum? Muhammad ka u dalam. Peubuet Muhammad u dalam? Ho. Muhammad! Teubiet laju jinan, hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia. Hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia, kheun lé apui. Kafé-kafé hireuen kalon. Soe lé, kok bisa meulikét-likét lé apui? Watée jak jih apui ka trok, tanyoe hana meunan apui ka trok. Oh, nyan, nyan keuh Muhammad. Nyan, nyan ganteng that ureuëng. Muhammad nyang talét-lét lé tanyoe jameun. Han tapatéh haba jih. Adak tapatéh haba Muhammad uroe nyoe walaupun tanyoe geutot-tot. Meudeh ka ibantu ureuëng, tanyoe hai bantu. Ka peugah, ka peugah, tanyoe ka tapatéh jih. Muhammad, tapeuteubiet kamoe, kamoe ka meupatéh keupada gata. Nyoe teumpat iman nuraka. Hana lé teumpat iman. Tanyoe hana mampu hana patéh haba Muhammad. Dak lé-lé lam tarom ngon batée lam takheun mumang, takheun seutreh keu gob. Ancok. Nak patéh haba apa nyoe? Ada bulat ni. Ha, gara-gara apa nyoe? Ya bulat mampu rot deukée mah. Cit kan gara-gara kah? Kan kanya gara-gara kée mah kupeugah patéh kée nak kuyuh. Ka meudawa Abu Lahab awak diteunak-teunak lé. Geucok geupeuteubiet mandum, mandum geupeuteubiet, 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 geupeumanoe ngon glé keudeh. Mampu geuklik Nabi deungon ureuëng ka itam-itam lam neuraka, nyang putéh ka itam, nyang itam hana payah meutateueng pih. Cok peuteubiet mandum, peutamong lam syeuruga. Watée peutamong lam syeuruga, kalon lé ureuëng nyoe, awak dudoe trok meuri mi na tulisan "Itqun minan nar" inoe. Ureuëng nyang bebaskan daripada api neuraka. Malée lah trok keudeh. Mohon lom bak Nabi, "Ya Rasulullah," neupeugah bak Allah, lapor bak Allah, "Nyoe beugadôh, malée kamoe, ya Rasulullah." Nabi gét that akai geumeudoa lom, gadôh nyoe membaurlah semuanya, maka baru nyaman, aman, sentosa lam syeuruga. Tiep that-that berbagai proses. Ya, nyan baru aman lam syeuruga. Trok lam syeuruga, bandum seunang. Subhanallah, soe lam syeuruga mandum kheun subhanallah. Bahkan, hai pike peue nyang na lam syeuruga nyan hantom taeu lam donya. Phon taeu, bak kayée ukheue watée. Han, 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 udah perlu kan? Ukheue bak kayée watée mi lam syeuruga teungoh. Ukheue watée cok u miyueb. Meunyoe bak dari méuh, pasti ôn dari pirak. Meunyoe bak dari pirak, pasti ôn dari méuh. Singoh taeu lam syeuruga. Nyang meunan bak kayée lam syeuruga. Ulôn tanyong mat droe, meusé lam donya nyoe bak kayèe ukeue watèe. Kau ni jak droe. Keu lamon nanggroe. Boh kayèe asai tapot iteubiet lom. Lagèe nyang tapot lagèe iteubiet, lagèe sot lom iteubiet lom. Wa fakihatin katsirah. Wa fakihatin katsiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah. Teuh lagèe na bak kayèe lam syeuruga du, boh kayèe du. Teutapot boh kayèe, la maqtu'ah, hana putôh-putôh. Wala mamnu'ah, hana soe larang. Po aju, po aju ubé na galak. Tapot boh meusé dak basa donya, tapot boh giri saboh. Ubé raya boh giri tapot. Lheueh tapot, iteubiet lagèe sot lom. Lôn tanyong mat droe, meusé lam donya nyoe bak neupot boh timon Taiwan saboh. 9 kilo raya, iblang droe neugèt that boh timon. Lheueh neupot, iteubiet lom lagèe sot. Neutiyueb aju. Neutiyueb. Pasti nyan peugah Pak Geuchik, "Pak Geuchik, bak timon droe gawat hai blang. Lagèe nyang kupot boh iteubiet lom, lagèe sot lom." Engkon-engkon, neujak droe blang. Geujak Pak Geuchik geupot saboh. Sini pot. Pot geupot, iteubiet ju lagèe sot lom. Ya, Geuchik. Ikeu lé Geuchik. Keu kuah oh. Geupeuingat lom bak ureueng po timon. Nyan bèk kapajoh, maté keumoe mandum. Nyan meunan akan teumé kalon lam syeuruga singoh. Maka jih bèk talé donya, maka jih han geubri tuka donya ngon akhirat. Akhirat nyan abadan dan abadi. Makanya hana ayat Quran saboh pih teuseutôt yang menyatakan hebatnya dunia dibanding akhirat. Tapi nyang na ayat hebat dan utamanya akhirat. "Wal akhiratu khairul laka minal ula, wal akhiratu khairu abqa." Nyoe ayat nyoe ayat menceritakan tentang kehebatan akhirat dibanding dunia. Hadirin berbahagia semuanya, orang dalam surga mengatakan, "Subhanallah." Mandum han ék pike. Han ék pike mandum. Meusidroe han ék pike. Ureueng inong suci-suci mandum lam syeuruga. Geubri ureueng inong keu ureueng agam, geubri bidadari, suci-suci mandum. Kiban perempuan-perempuan suci, hana haid lé. Lam syeuruga ureueng inong hana menstruasi. Menstruasi hana lé, haid hana lé, sapeue hana lé. Nyan hana peue geli deungoe, bèk malèe bak deungoe, jih haba beutôi keu haba ulok. Hana lé haid ureueng inong. Meunyo meuhaid, kuto syeuruga. Hai, kuto syeuruga hanjeuet kuto. Mana pakai Softex dulu istri? Mansoe meukat Softex ni. Nyang minta pakai. Maka semuanya manusia besok akan nyaman, hana bosan lam syeuruga. Dan tutur kata, watèe meurumpok ngon lam syeuruga nyan hana lé bahasa-bahasa lam donya. "Halo, ho kajak nyoe?" Hana, tapi, "Assalamualaikum." Saya meurumpok, "Assalamualaikum." Kok wayée bahasa lam syeuruga? "Assalamualaikum." "Wa tahiyyatuhum fiha salam." Ya. Akhirnya mamandum ureueng dalam syeuruga singoh berterima kasih kepada Allah atas nikmat yang Allah berikan, maka mereka mengucapkan semuanya puji-pujian bagi Allah. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillah rabbil alamin. Nyan singoh lam syeuruga meunan. Tameudoa bak Allah uroe malam umi meutuah nyang berbahagia. Meumeuteumé kheun ata nyan. Maksud lôn, beujeuet keu asoe syeuruga, baru meurumpok kheun ata nyan, ya. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahul azim. Oh, demikian dakwah geutanyoe malam nyoe. Mudah-mudahan na faedah, manfaat untuk geutanyoe bandum, pat na salah, na silap, na karot, na cupa, na gasa. Na rot lôn tuan bak Allah lôn lakèe amphon, kepada pendengar mandum lôn lakèe maah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.